jabang nili samika cherong parpi aprangsi berta thipi pen arjuitha Tribal Conference Amayalong Dr. Dinendra Burman pen Kaningja Putha KSA Asong Atum pen Ningkang Samse Chipaklang APHLC Mahamaya CC Atum EM Lunsing Teron Akilia Lam Kaningje Pura Herangkiamai Kiphapon Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Level Angbong Aksu Karbi Anglong Aro Mai Ingnisi Gorkha Akhai Kisunga Puthak Pachunangji Puke Hangpon Eldrin Pator Puthot Nahor Bari Aronglong Ringwel Adang Kirap Kepa Jirda Non bertang ton pen arjuitha Dipurong Supialong Kedu Go Boys Patwak Lamalong Janajati Faith Culture Kapaman Amayalong Dr. Dinendra Burman Tribal Conference Salong Thorom Alam Kaningje Alama Puthak Atumi KSA Asong Pen Ningkang Samsi Kachipak Lang Ponsi Pinrem Pon KSA Maipu Samson Teron Atumi Dongkamukam Rong Supi Angbong Tovar Krong Plikedo Thongnok Pe Akumlina Long Pherangkia Thengno Pen Ningkang Samsi Alam Chipak Lang Pon Dhoromalam pen Karbi Anglong Arlu Kachar Popuke Phurkimu Alongta Avilang Bonsitami Kupia Potsi Dr. Dinendra Burman pen Kaningje Thulo Lapen Lapu Aronaba Rimpen Kacheo Tang Atum Anke ST Kalipusi Ningje Pondo Lasinili Tum KSA Asong pen Bangso Lama Puthak Pinrem Pondo Pusi Pherangke Athengno KSA Maipu Samson Teron pen Ningje Pon Lapen ke Karbia Khaidu Anke Dhorom Alam pen Charbonang ni Kai Ateng Donang Ning Isivet pen Donang Puta KSA Maipu Samson Teron pen Ningje Pon Dongkamukam pen Robinson Rongpi Misfas Karbiang Long Dr. Dinendra Burman alangli Cotton University long professor selangli atumi dak kiwang abangke nili tumahin pen abangke kecengsia ko kalangli inu thekse ramuni kiwang apot mesensi tribala amailong ningje kang hima opsin tu matha seta atumi alangli kaningje kang ko bangke lake ningduk memelo lapen lake pinre meme alam se alangli ningje kang de bilang longke kedam tang ajo dingklui pen apis tamela dak abangke ini am se tame Thorom alam pe lason kachar bo puli tum thek dunong le pinlang pa purkimo long samya be pinna nangli Christian nangli Honghari nangli Hindu nangli opine kapre karon kimi la halam be kachar bo lopson ave tame patumi alangli Islam kaningi kang tu bangke lapu hilo je aron barim ben kachi utang atuma phan atuma bang an ke latung ke Christian le punoi Muslim le punolang litung ke ST kalilo kusro tache da kachini nahi bang ke alangli inut Profesor set sitami alangli nili puyo bang knowledge bang indayong la je ST ko pio hormu ma kala sormu alangli chini dat bon pusini ka matta alam thia bang ke ST ke lake kas kali lake ST ke lake ST bang ke kas system of posike bang sta ST bang ke kali lake ST bang ke lada ke lake inglong so ke bansi lake ST pusike ho la se lada ka bang ke ST pen la religion ke ka pachira puni lake nangli ST pen bang pachira punta hai mane hala bang ni chini inde seta ST pen ke pachira puni ta nona bang ke langli tukang bang ke la Christian atum ba kapre aron pe aparim bena kapre ka tum an ke la tum ke ST kalilo la sonjong selang tum chi olu pulote la bang ke ST pu tum hok ni poni ye bang la ning duklo la ben la so puthak poni li ki pukang tungo bang ke alangli bang stame pini radang lo so dia chuhang nangji la ben jaste met la organizer atum sitame alangli tum stame ke chok che bang ke la ke khedunglo karbeng longarat palang li tum stame alang tum dia chuhang nang ila bang ke alang tu mai long la puson paninje long le dar ni policy ta alang li tum mai long so ningje jadanta pini anda karbeng longarat palang tum che pekeng ke der bang la ke ning duk me alam last jusi ka chuning ri kang tung la helo e tum karbi tum an ke Hei sigithe Thorom leke the galia posi Karbi akhei hijan mating long asu hijan ang bong le tum la Thorom alam men chi hon the nang le ba chi pu ton nang le la pe tu bong pen kachilang irem la son klem nang le pa ko mane muni nanni pen wang si pini dai bel hijan nang pachar bo ji saya long bang le pen ka tu isu kami an hijan nang le asin tu ke kaya Atumi APHLC Mahamaya Constituency Committee Amitang Sai Hemalong Pherangke Amai ki Phapon Pherangke amai ki phapon alam thela ke kiram tangjang ni poni phai trok arni EM Lun Singteron pen kaningje BJP aphan vote ke jok abang la pen
BJP Mondol Committee Anparta BJP Klembang Pu Klembang Phia Tumaphansi Boring Anghol Piponchot Popua Putaksi Pherangke Amai Phaponlo Pherangke Amai along alangli tumahin kaningje pon lake EM Nun Singjeron lapuson kaningje ke chokcheta akele lithuvik anlo pusi ningje pon Lapen Mahamaya Constituency Arlo BAMA Asatlang ki untang Thekser Adi Soijang Nimso Tum BJP along Dunde Pulute Boring Anghoi Long Liluma Lapen BJP lo Pulute Thek Theta Lang Liluma Puta Kalju Padupon Anparta Keramtang Surihini Ra Kretrok Pen Kretrok Sianingkan Alom Pen Kiduk Det Ahema Pan Sokar Pen Kepanong Pipon PMAYG Hemso Kikim Pipon Non Anta Kepatang Pipedet Ke Lata BJP along My Meeting Kidun Dedet Mate BJP along Kidun Dia Podlo Maputa Kalju Padopon Mahamaya Constituency Committee Maipu Mongol Singteron Dun Maipu Dhon Ing Tietum Pendanglok Mahamaya CC Klembang Pu Bang Piatum Pensi Bang Superangke Amai Phaponlo Alang li tumalong ki claim ka cipaduk pon mondolong arpu do Klembang Pu Bang Pituman se woreng awar sai piponchot sini tum jasimet ki pukang tung len lo da ka bang ke thek ki re bang lang le lo ma ke thek the bhak lo ma Alang li tumlong ka cipaduk la thek the pin pustami la tuma phana woreng awar sai pipon da lo ma la bang sini li tum bang ke pinyalang tum han ki pukang tu athema pini karbiari soi jang tum MA pass B pass tum dopik lo pini la tum BJP along dunde da la tum han ke woreng war sai pipon pelo ma la pente BJP atum an han tum woreng war sai pipon chot poma la pana karbia khai ke mane karbia li putong pupon da poma tum se la son kaneng je bang ke la ke chok cheta ke le thi thuk pik anu la bang ke li tum ke pukan tung nan lo alang li yong se karbia khai phan kaching hon pulte la bang so alam kaneng je ke la ke mantu ni ta karbia khai tumke diaw ne daji athema alang lita pini party akam claim tami karbia khai pensa mang ka theklo karbia pensa alang li pini election tami khai dun lo pini ante alang li tum vokar tum chotong alang li ema khai phani phai chodoma akapek tum phai heloma lasi la puson bote karbia khai tum han ke alang li ke kelang select pusini li pudamji pinana tum han ke pini si pangbar dam me BJP along la Mondol Committee det tong goreng abar sang claim nang chot pama rong alo all Mahamaya laili tum angkang Mahamaya 15 nong angkang along heme jangre asoma tamane ke BA pass doji komane ke MA pass doji lapen hala bangso muni dafan ke ilitum goreng abar sang nangneloma lapente alang li laheloma ante karbia khai phan kapaching thur awar sailoma lapen puriwalton po alang tum kaike kaningje latong puriwalton ma Eli tum kiduk kela ka panjang si voreng abar sai pipe polote la karbiang long along mate kaduk kawe akhai la itum karbia tumaphan ekedong ro mate la bangso tong ili karbi BJP pu cipunang poma la pente ili tum la kaiketa development pu nili tum hawar virwar along stame nili ke hailo polotang te dak denarong pen jah muka sawang ke aliki ekdom napa ik thirji pu lapente alang li esi kaniye do hala pu area nilitum a sarkar dong sige bang lote gari da nangli tum phan ang piji pu pini ang bong nilitum virwara aha warke kolo nilitum phan bas na pi a bas amen da alang li ke puke virvir warba pu se alang li irji pu anta la heloma alang li ia minut kar biang long along kiduk kela ka phan kera jeng i IM loma la sinilitum alang li phan ke kapinre unane 2016 17 lapson hemso ke tangte dopik lang hola haya himi pia to mabang ke meeting dun thek thedat putong la swahem su patang pi pedaloma lapen mate hola nonom ko charli ke thek o tum la tum BJP a party dun dedat putong la tum han sakur pi pedaloma la puso la puso ti alam se patherong pini dhorom na pen party alam ke pathe ajok se pini ke flak dokoklo athema pini party lamme anutin amade BJP dun attack thedat thaipo la tum han sakur pi peloma la pusona ka matha ke 1951 pe non 2022 an nengkan trok sikep rai sile adlo arleng the tumabang ni lipudam ke lupik lang arleng the tum ke amek che phung se tuwa ke Japon mane andha kanun amek kawe arleng the mate ie matum ke lake tuwa ke Japon thek che namno pinda ke thek the joine se
pin la puson alam ke kaning je daloke la partia awokas tum phan pete sakuri ke pipe la puson alam se nang klang rok long la se jasemet nil tum hin pen pini karbok kang tung lo se la sona ie matuma phan tuar amekawe ke Japon aleng ethe tum han ke momo tame itum hamai consistency long rong rob atokanu ki bigi thi sak phi sar pustame itum ke lang pang theksi la sona ie ma bahan bangke itum ma angsong pang ni dunjok ploje phanse tum bori nang pola sona muni phanjong se bhai bom lang bote ituma phat ke kai ki mat Dhansri constituency aparman non angkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC independent pen kachepate dunjia bangphu Eldrin Pator inut owe kimi dode sangse campaign dambomsi pini heta diphu pen kahelo kilometer fli along kedo rongmili PS ke parlo nahor bari arong along ringwell adang kera pipa jerdam independent pen karjab dunji Eldrin Pator pen pherangkyang no nang kapachini duna tengke ladak arongarat kedam tang hithi rui ni aprang langki jun kisung do pu nang pachini si nelitame un anke Dhansri constituency arara farman arjabdun thipji puta ningje pon athe non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Dipusa kelangle data joksi ladak arat kisung phonanglo lapu rongasar komut basomatari pensitame alangli Eldrin Pator aphan kachoro pajir pon athe ladak nitum langki jun kisung katora sung piklo setame alangli lapuson nangkirap nangki pajir pon ajok ladak arat ke alangli phan non ke bangji MEC election ahut setame cherap cheto dunji puta ningje pon sonsi hadak arat pentame Eldrin Pator aphan kachoro pajir pon athe ke nitum langki jun sung pik pen nangpa jokpon ke nitum kai dingpi arnama hirjume hangpi pon luputa pherangkyang no nangpa chini dun নাহৰবাৰী বৰগাঁও হয় আৰু মানে আমি বহুতবাৰ ভোট দিছোঁ কিন্তু আমালোকৰ গাঁৱত যিটো আমালোকৰ দৰকাৰ এই যিটো ফেচিলিটি আমি পোৱা নাই কিন্তু বহুত নিজে তেনেকুৱা আহি যায় মিটিং কৰি যায় কিন্তু এনেকুৱা পোৱা নাই দিম বুলি কয় কিন্তু এইবাৰ পাটৰ ছাৰ আহিছে কিন্তু এনেকুৱা লাগিছে আজি যেন আজি সেই ছাৰে নতুনকৈ আহিছে আৰু ভাল দেখা পাইছোঁ কিন্তু আমালোকৰ ৰাইজৰ একেবাৰে মানে মনটো চৈ গ'ল আমাৰ ইয়াত জাগাত নাহৰবাৰীতে আমি আহিছে আহা কাৰণটো সকলোৱে জানে এটা ইলেকশ্যন টাইমতে আহি পেলাই মানুহবিলাক ভোট খুজিবলৈ টাইমতে আহিব কথা কৈ পেলাই যাব ভাল ভাল বচন মাৰিব বিজেপি চৰকাৰবিলাকো আহিছে কংগ্ৰেছ চৰকাৰবিলাকো আহি আছে দি আছে আমি ভোটটো বেলেগ বেলেগ চৰকাৰ ফালেও আমি দি আছে তথাপি নাহৰবাৰী ইয়াত মই নিজে এতিয়া আহি পাইছে জায়গাটো বহুত দিনৰ পৰা শুনি মই নিজে বিচাৰি ইয়াত জায়গালৈকে আহি পালে তেতিয়া ইয়াতলৈকে একো ডেভেলপ নাই চৰকাৰে একো দিয়াই নাই ইয়াত অসুবিধা কিন্তু ইয়াৰ সমস্যাটো EM প্ৰদীপ ডিফুচাহে সি নিজৰ জায়গাত এলেকাত চাব লাগিছিলে কিন্তু সি নিজৰ ইয়াত চোৱা নাই News Desk Report News Fast Karbi Anglong Pinini phai cricket om jangmia chiklo ada porphai cap pen arnikang sam porphai phli an Nong 22 Sarupathar constituency Arlo Nong 83 Tingbosti polling center along Sarupathar MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Intia Hinpen Tingbosti polling station angkang Arlo arat atum aphan mate kibikithi sarphi sarphu atum an aphan ake joypen Aadhaar card selam piponlo pinila bangso free Aadhaar enrollment camp along Kadokave bang trokep sose amuluk atum aphan pini bangso Aadhaar selam pipon puthot Tingbosti aradatum EM Jagat Singh Intia Pan suri akero pipa jirpon pusi ningje pon langche thingpen sarbinong timung news fast Karbi Anglong Inglong hawar ke dobare mkhaisu Jasemet Karbi Dimasa Kuki Mizo Paite Rengma Naga Mar Divak Garo Khase Jayantia Lapen Kaprek Inglong aso mate khaiso kedo anatumapan ajutang jubat nimrokom pindeng sumpot kacerai kom Kachapang cho lapen kachapareng ver thekji aphan Indian Constitution chati aron ateng 6 schedule kaiketa aron chichini pami thekji aphan kaiketa cherok tok pensi donangji pudo thekthi sang thekthi Karbi akhai kisung pen kepa jogji apharman karjapi thip arat
Riyasong All Party Hills Leader Conference mate thi hekpen APHLC cherok tok mate awareness amai nili bahawar number long leki ik mate koila mati along mai ke pado ponlo tapen labang so amai along manpeng kedo aluhi sarpo APHLC TRP amai phu IAS retired JI Kathar Organizing Secretary Kursing Timong APHLC Dunmai Phu Rajesh Tiso APHLC Women Wings Achun Bangphi Rita Kramsapi APHLC TRP Robinson Phangchuk Nilip Ahawar APHLC Women Wings Regina Rongpipi Maipi Serdihon Ingtipi APHLC Cell Secretary Samson Teron Lapen Kiong Dung Nilip Ahawar Cherok Tok Tekse Reset Abang Phu Bang Piatum Chetong Donsi RD Dojot Ingsam Jin Pensi Mai Pachon Pon Pusi APHLC Women Wing EC Secretary Rita Kramsapi Ahin Pen News Fast Karbiang Long Sai Hemalong Birta Nang Pale Manja Pen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long Pini Adawa Berta Lansi Kangton Lo Domithak Me Kardom